E kore rātou e koroheketia, pēnei i a tātou kua mahue mai nei. E kore hoki rātou e ngoikore i ngā pēhitanga o te wā. I te tōnga o te rā, tae noa ki te aranga ake i te awatea, ka maumahara tonu tātou ki a rātou. Ka maumahara tonu tātou ki a rātou. Kai wareware tātou. Tiako mai ra te marama, he maramatanga rā e. Te okowhiti tō tūmatau e nā te 28 e. Tiako mai rā te marama, he maramatanga rā e. Te hokowhiti tō tūmatau e ngā te 28 e. Kua takitahi, kua whetu o te kāhui o Matariki. I hau he pō e whiti ana te rā. He rongo mau, He maungarongo ki te whenua. Taku rata tūtahi, taku whakatiketike, taku whakamarumaru. Taku rata tūtahi, taku whakatiketike, taku whakamarumaru. I tautokotia te karanga o Ingarangi, te tūhatawata mō te iwi e. I kauparetia atu te kino, me whakamanawa mai, hau tonu tō rongotoa. Me whakamanawa mai, hau tonu tō rongotoa. Tiaho mai ra te marama, he maramatanga rā e. Te okowhiti tō tūmatau e ngā te 28 e. Tiaho mai ra te marama, he maramatanga rā e. Te okowhiti tō tūmatau e ngā te 28 e. Kua takitahi ka whetu o te kāhui o Matariki. Tōku piri ki te Anzac. Te rā he rongo mau, he maungarongo ki te whenua. Tōku rata tūtahi, tōku whakatiketike, tōku whakamarumaru.